চলো ঠিক আছে হৈছে done okay so hello everyone আকৌ এটা ভিডিও লৈ আহিলো okay already আমি গম পাইছো যে CTET ৰ নোটিফিকেশন ওলাইছে February 8 ত হ'ব এক্সাম টো so এতিয়া যেটো আমাৰ ফাৰ্স্ট ডিউটি বুলিয়ে কলো মই বা ৰেসপন্সিবিলিটি হিটো হল কনসেপ্ট কৰাৰ লগে লগে আমি কি কৰিব লাগিব কোৱেশ্চনসও প্ৰেক্টিস কৰিব লাগিব ৰাইট সো হে কোৱেশ্চনস যেতিয়া প্ৰেক্টিস কৰিম আমি তেতিয়া গম পাম যে আগত কি ধৰণৰ কোৱেশ্চনস আহি গৈছে কেনুকা প্যাটাৰ্ন ওকে কোনটো কোনটো টপিকৰ বেছি ওয়েটেজ আছে কোনটো পৰা কিমান কোৱেশ্চনস আহিছে হেনেকে আমি ৰিলেট কৰিব বা কেনুকা ধৰণৰ আহে কোৱেশ্চন কেনুকা টাইপ অফ কোৱেশ্চনস আহে সো হেই কাৰণে আমি যেহেতু কনসেপ্ট ভিডিওস অলৰেডি কৰা হৈছে আমাৰ এপত Scordemy এপত অলৰেডি ইতিমধ্যে মই গুটে CDP ৰ পাৰ্ট 2 কমপ্লিট কৰিছো প্ৰায় ৰাইট সো হেই কাৰণে ইয়াতে মই ইউটিউবত লৈ হিসু কোৱেশ্চন প্ৰেক্টিস কোৱেশ্চনস আমি ইতিমধ্যে দুটা সেশন কৰিলুৱে প্ৰেক্টিস কোৱেশ্চনস এন্ড আপোনালোকে মোক ইমান মৰম দিয়াৰ বাবে মই আজি আকৌ এটা কোৱেশ্চনৰ সেশনস ওকে ইম্পৰ্টেন্ট কোৱেশ্চন সেশনস সেশন লৈ আহিছো ঠিক আছে সো হেতু আমি এতিয়া স্টাৰ্ট দিম ঠিক আছে টাইম ওয়েস্ট নকৰাকৈ আমি এতিয়া ফাৰ্স্ট কোৱেশ্চন টু লৈ মুভ কৰো ঠিক আছে সো ওকে yeah hello okay so এতিয়া question to answer কি হ'ব first okay অকল চালেই নহব ভিডিওটো আনসার কব লাগিব তেতিয়া কি হ'ব আমি এনেকে ডিসকাশন কৰিম এইটো অপশন কিয় হয় এইটো অপশন কিয় নহয় বা কোনটো কনসেপ্টৰ লগত ৰিলেটেড এইটো এটা আমাৰ কোৱেশ্চন আনসাৰ ৰাউন্ড নহয় আমাৰ এটা ডিসকাশন ৰাউন্ড বুলি আমি ধৰিব লাগিব ৰাইট ওকে তো চলো ওকে হেল্ল এভৰিওয়ান কি খবৰ ভালনে আপোনালোকৰ ঠিক আছে সো the first question to কি আছে the other name for Pavlovian conditioning Pavlovian আমি conditioning আমি জনে পঢ়িছো আমি CDP part 2 পঢ়িছো আমি গম পাও Pavlov কোন আছিল তেওঁ দিয়া থিওৰি টু কি আছিল ৰাইট সো তেওঁৰ যেটো conditioning থিওৰি টু হিটোৰ আন এটা নাম কি হ'ব কি আছিল হিটো খুদিছে ইয়াতে কোৱেশ্চনটো কি হ'ব আনসাৰ লাগে মোক আনসাৰ লাগে ওকে কমেন্টত আনসাৰবোৰ জনোৱা ঠিক আছে আনসাৰবোৰ জনাই থাকিলে ভাল লাগিব ওকে কমেন্ট ইন্টাৰেক্ট কৰিব আপোনালোকে ঠিক আছে সো আদাৰ নেম টু কি আছিল আমি অলৰেডি গম পাও যে ক্লিনিক্যাল এপ্ৰোচ নহয় কাৰণ তেওঁৰ যেটো থিওৰি আছিল হেতু কন্ডিশনিংৰ ওপৰত আছিল ৰাইট কেনেকে আমাৰ স্টিমুলাস আৰু ৰেসপন্সৰ যেটো ৰিলেশন ওকে স্টিমুলাস আৰু যেটো ৰেসপন্সৰ যেটো ৰিলেশন হিটোৰ ওপৰত ভিত্তি কৰি পিনে আমাক এটা থিওৰি বা এটা কনসেপ্ট দিছিল ৰাইট সো okay etu ki hobo itia so the first option or jeto answer hobo etu hobo option C classical conditioning to classical conditioning to ami Pavlovian conditioning bulio kon jot ki asil monot asene baru je eta kukurok haddi edal di pine khana food eta di pine response or stimulus or bond to create korisil right the first bell to ring korise then first food dekhaise then bell ring korise then food and bell ekeloge present korise titia kukurtur ki hoisil saliva ulaisil right salivated korisil so titia ki kukurte buzile je jitia bellor sound to die it means je acha khana ahibo so next ki korle jodi bellor sound to hune tar saliva ulai okay henuka asil yes good very good eneke answer pale bhal lage right okay chalo next ঠিক আছে next question to saw me yes okay next question to guess saw to learn is related to motivational aspects of learning ot jitu egitar bhitorot kuntu hobo baru egitar bhitorot is a to learn ei concept ami kuntu logo relate koribo paru ami কোনটো লগত ৰিলেট কৰিব পাৰো আমি আচ্ছা সো ইয়াতে চাবা ফাৰ্স্ট আছে ডিগনিটি মানে কি আমাৰ সেলফ ৰেসপেক্ট ৰাইট সেলফ ৰেসপেক্ট ওকে আমি নিজকে কেনেকে চাও ইনসাইট মানে যেটো বস্তু আমি এটা বস্তু ডিপ এনালাইসিস কৰো ওকে হেতু তাৰছ সাইকিক পাৱাৰ মানে আমাৰ হেতু এটা সাইকোলজিক্যাল পাৱাৰ সো ইটা ইন্টেন্ট মানে কি ইন্টেন্ট মানে এটা কনসিস্টেন্সি ৰাইট কিবা বস্তু আমি শিকিবৰ কাৰণে যেটো আমি কনসিস্টেন্সি আমি মেইনটেইন কৰি ৰাখো
হেতুক আমি কি বুলি কম মোটিভেশনাল এসপেক্টত হেতু ৰিলেট কৰে কাৰণ মোটিভেশন মানে কি আমি নিজকে হে কনসিস্টেন্সিটো মেইনটেইন কৰি ৰাখো ৰাইট সো হে কাৰণে টু লাৰ্ন মানে কোনটো কাৰেক্ট অপচন হ'ব টু লাৰ্ন মানে কোনটো কাৰেক্ট অপচন হ'ব অপচন এ ইন্টেন্ট এইবোৰ যিমান কোৱেশ্চনছ কৰা গৈছে এইবোৰ বহুত বেছি ইম্পৰ্টেন্ট হয় আপোনালোকৰ এক্সামৰ কাৰণে ৰাইট আৰু এইবোৰ এনেকুৱা প্যাটাৰ্নৰ কোৱেশ্চনছ অলৰেডি আহি গৈছে আৰু এইবোৰ কোৱেশ্চনছৰ পৰা ৰিপিট আহা বহুত বেছি চান্স আছে সো হে কাৰণে মই এনেকুৱা কোৱেশ্চনছ লৈ আহিছো যিবোৰ কোৱেশ্চনছ বহুত বেছি ইম্পৰ্টেন্ট হয় ওকে ঠিক আছে হে কাৰণে আজি আমি ইয়াতে ডিসকাশন কৰিছো ওকে চলো নেক্সট কোৱেশ্চন যাও yes very good okay good okay next ঠিক আছে সো এটা কি আছে চাও নেক্সট কোৱেশ্চন টু perceptual learning is learning of perceptual learning কি আছে perceptual learning কি আছে perceptual পাৰৰ পৰা আমি কি ওলাব পাৰো perception right a perception মানে আমি কি বুঝো tell me okay perception মানে আমি কি বুঝো that is জিবুৰ আমি perceive কৰো জিবুৰ knowledge আমি perceive কৰো আৰু আমি knowledge কেনেকে perceive কৰো through our sense organs right আমাৰ sense organs or দ্বাৰা আমি knowledge perceive কৰো so ইয়াতে যেটো আছে আমাৰ যে perceptual learning হেকানে কি হৰ কাৰণে হ'ব okay so SR connections hobo nohoy tate amar sense organs or imanata important nohoy okay then stimulus that immediately follows response stimulus or response so yate again it is SR physical moment to amar ki dhorone perception hobo perception amar physical moment to nahe right so amar perceptual learning to ki hor logo related thake reorganization of functional whole okay so jitu amak sensory okay sensory experience dorkar aru amar sense organs are importance hoy okay so ekunai bhul answer dia gol ba khuddho answer dia gol hetu eku matter nokore answer dia to important titia ami ki hoy ami gom pau je etu ki hiki aso ami ba acha moi enuka he bhabi asile dokhon etu nohoy tar mane enuka hoy titio ultimately amar ki hoy hikaye hoy okay so moi jagat pohisilu je learning or process or amar kitiao win and loss bule eko nohoy okay profit and loss ba jikilu harilu henuko eko na thake okay either we learn okay or we mane ki ami eta new way of learning khiku thik ase je kuntu eto answer suppose eta a buli kunubai kole khuddho hoy gol kunubai b buli kole bhul holeo ami hetu to gom pau je acha b to option to bhul hoy so hetu ultimately hikaye hoy okay thik ase so next time next question hole jami so question number 4 ki ase okay so question number 4 is distinguishing the call of birds is an example of okay ami call of birds or jodi call of birds mane jan birds or sounds thake hetu jodi ami distinguish koribo paro hetu kuntur logo relate koribo pare baro kuntur logo relate koribo pare answer diok okay so etu relate koribo paribo ki hor logot je ami call of birds mane ki ami birds or sound khunibo lagila amar ki lagibo sense organ or tate involvement lagibo right so sense organ buli kor lage aru kuntu ahi jay yate amar perceptual learning right thik ase okay aru ekunai মই আৰু কৈছো ভুল হলে ডিসঅ্যাপয়েন্ট নহব ওকে ট্রাই কৰি থাকক ঠিক আছে সো নেক্সট যাও আমি এন্ড কোনোবা যদি মানে হয়তো আপোনাৰ লগৰ মাজত এনেকুৱা থাকিব পাৰে কনসেপ্ট কিছুমান ক্লিয়াৰ নাই বা কিবা ডাউট আছে কিবা query আছে question আছে কিবা confusion আছে then মোৰ telegram channel to already mention কৰা গৈছে right yeah mention কৰা হৈছে so tate apnalage muk contact koribo pare thik ase so eta next question to ami saw
3 factors affect learning. Okay, so name them. Tinita factor. Okay, tinita factors jitu mane learning ok affect kore, probab pelai, shikonot amar probab pelai. To hetu kun tinta hobo pare kokson? Okay, so ইতিমধ্যে আমি দেখিব পাইছো যে গুটেই গিটা ফ্যাক্টৰে কিন্তু প্ৰভাৱ পেলায়, কিন্তু তাৰে মাজতো যদি আমি তিনটা ইম্পৰ্টেন্ট গুৰুত্বপূৰ্ণ ওলাব লাগে, এটা কোন তিনটা হ'ব? অপশন এ ফিজিওলজিক্যাল মানে ফিজিক্যাল, then environment মানে আমি জানো পৰিবেশ, environment is a very important factor, right? যত আমাক শিকিব লাগিলে আমি কৰ পৰা শিকো, environmentor পৰা শিকো। Okay, আৰু psychological motivation, psychologically motivation থাকিব লাগিব, কাৰণ আমি জানো যে লাৰ্নিংৰ যেটো ইম্পৰ্টেন্ট, মই কালিও কৈছিলো লাষ্ট ক্লাছতো যেটো কৈছিলো যেনেকে আমাৰ কাৰণে জীয়াই থাকিবৰ কাৰণে অক্সিজেন, ৱাটাৰ, ফুড যেনেকুৱা দৰকাৰী বা যিমানটো আমি জানো তাৰ গুৰুত্বপূৰ্ণ আছে, ঠিক হেনেদৰে পঢ়াৰ কাৰণে, পঢ়া বুলি নহয়, লাৰ্নিং বা টিচিং সেই ফ্যাক্টৰত কি হয়, মোটিভেশন ঠিক হেনুকাই গুৰুত্বপূৰ্ণ হয়, right? তেনুকা গুৰুত্বপূৰ্ণ ভূমিকা এটা পালন কৰে। ওকে, যে মোটিভেশন না থাকিলে মানে টিচিং লাৰ্নিং কিটাও সাকসেসফুল হ'ব নোৱাৰে, ঠিক আছে? ওকে, yes, good, correct, very good. Okay, ফেমিনা আনসার দি আছে ইয়াতে, ফেমিনা আনসার দি আছে, মোৰ ভাল লাগি আছে, থ্যাংক ইউ। ওকে, চলো নেক্সট, ঠিক আছে? সো আমি এটা নেক্সট যাওঁ। সো আমি ইয়াতে দেখিবলৈ পাইছো যে এনেকুৱা ধৰণৰ কোৱেশ্চনস বহুত আহে। ওকে, যেটো মানে এনেকুৱা হয় ইয়াৰে বেছি বেলেগ মানে যোনে কোৱেশ্চন পেপাৰখন সেট কৰে তেওঁলোকৰ ইয়াতে বেলেগ এটা উদ্দেশ্য একো নাথাকে, জাস্ট দেখা তেনেকুৱা কৰে, সো দ্যাট আমি মানে প্ৰথমতে আমি যেন দেখি পিনে ভয় খাই যাওঁ। দ্বিতীয়তে কি হয়, আমাৰ যেন অকমান সময়টো ভাবন্তে গুচি যায়। আফটাৰ অল কম্পিটিটিভ এক্সামবোৰ কি হয়, কম্পিটিটিভ এক্সামবোৰৰ যেটো মই যদি কওঁ আসল প্লেয়াৰ, খিলাড়ী বুলি যদি কওঁ, ওকে, তো হল সময়, ৰাইট? সময়ৰ কাৰণে কি হয়, আমি কম্পিটিশনৰ পাৰ্ট হ'ব পাৰো, ইয়াতো আমি পাৰ্ট মানে আউট হৈ যাব পাৰো সময়ৰ কাৰণে, ৰাইট? সো এইবোৰ কোৱেশ্চন যেতিয়া সেট কৰে, আমাৰ সেইকাৰণে সেট কৰে, আমাৰ হেতু এবিলিটি চেক কৰিবৰ কাৰণে যে আমি কি ধৰণে কোৱেশ্চনটো ফাৰ্স্ট বুজো বা আমাৰখিনি কেনেকৈ আমি টাইম মেনেজমেন্ট কৰোঁ, সেইকাৰণে এনেকুৱা ধৰণৰ কোৱেশ্চন প্ৰেক্টিছ কৰাটো বহুত বেছি ইম্পৰ্টেন্ট হয়। ওকে, সো ইয়াতে দেখিবলৈ পাইছো আমি দুটা লিষ্ট আছে। ওকে, সো এটাত আছে টাইপস অফ লাৰ্নিং, ওকে, এটাত আছে টাইপস অফ লাৰ্নিং, লিষ্ট 1ত আছে টাইপস অফ লাৰ্নিং, লিষ্ট 2ত আছে কোনে হেতু থিওৰি দিছিল। ওকে, দ্য প্ৰপোনেন্টস। ওকে, সো ফাৰ্স্ট যেটো আছে আমি দেখি লওঁ এতিয়া, ক্লাছিক্যাল কন্ডিশনিং কোনে দিছিল, অপাৰেন্ট কন্ডিশনিং কোনে দিছিল, ইনসাইট লাৰ্নিং কোনে দিছিল, একুইজিশন এণ্ড ৰিটেনশনৰ লাৰ্নিং মানে যেটো থিওৰি হেতু কোনে দিছিল। সো হেতু আমি ম্যাচ কৰিব লাগিব, আৰু ইয়াতে সেই কাৰণে কি দিয়া আছে, কোডস দিয়া আছে। ওকে, কি দিয়া আছে, কোডস দিয়া আছে। সো কোডস খিনিৰ কাৰণে মই অকমান স্ক্ৰিনখন স্ক্ৰল কৰিব লাগিব। এনেকুৱা কোৱেশ্চনবোৰ আহিলে যে বৰ প্ৰবলেম দে স্ক্ৰিনখনত। হা, এটা দেখা আছে চাগে, চোৱাচোন। হা, ইয়া, ঠিক আছে, এটা দেখিবলৈ পোৱা যায়, ৰাইট? সো আনসাৰ কওকচোন কি হ'ব? ওকে, সো ঠিক আছে, সো আমি ইয়াতে চাম যে কোনটোৰ লগত কেনেকৈ মেচ হৈ আছে। ওকে, সো ফাৰ্স্ট যেটো দেখিছো আমি, ওকে, ফাৰ্স্ট যেটো দেখিছো আমি এৰ লগত 3 মেচ হৈ আছে, বিৰ লগত এনেকৈ চাম মানে। ওকে, আমি এনেকৈ মেচ কৰিম, ঠিক আছে, এনেকৈ মেচ কৰিম আমি। ওকে, আৰু কোনটো অপশনত কাৰেক্ট হয় আমি হেতু চাম। ওকে, সো ফাৰ্স্ট যেটো আমি চাওঁ, ফাৰ্স্ট অপশনটো চাওঁ, এৰ লগত 3 আছে, এৰ লগত ক্লাছিক্যাল কন্ডিশনিংৰ লগত 3 আছে। আমি অলৰেডি ফাৰ্স্ট কোৱেশ্চনতে আমি পাই গৈছো, ৰাইট? পেভিলিয়নটো কি বুলি কয়, কন্ডিশনিং থিওৰি, ক্লাছিক্যাল কন্ডিশনিং থিওৰিও কয়, আৰু অপাৰেন্টত কি হয়, দেন B2 অপাৰেন্ট আছে তোমাৰ ইয়াতে, নহয় আৰে ৱেইট, এইটো ভুল হৈছে, ৰাইট? সো ক্লাছিক্যাল হলে কি হ'ব, পেভলভ
Operant hole ki hobo? Operant hole hobo Skinner. Insight learning hoy amar Gestalt. Okay. Then acquisition and retention or karne gune die Ebbinghaus. Okay. Ebbinghaus. ঠিক আছে সো হে কারণে আমি এটো সাম এটো অপশন কোড মিলি আছে এ এর লগত 3 আছে কোড আর বি 4 কোড আছে দেন সি 1 আছে and d 2 আছে so this is the correct option এটো অপশন কারেক্ট পাইছো আমি so the correct option is option b okay so the correct option is option b okay ঠিক আছে okay চলো হেতু কারণে কইছো যদি না জানা কিবা কনফিউজন আছে কোয়েশ্চনস আছে দেন মোর টেলিগ্রাম চ্যানেল দিয়া আছে তাতে জয়েন কৰিব পাৰে আৰু কিবা ডাউট থাকিলে খুদিব পাৰে ঠিক আছে সো নেক্সট আমি যাও ওকে চলো ওকে নেক্সট কোয়েশ্চন হ্যাঁ ওকে নেক্সট কোয়েশ্চন এটা বহুত ইজি কোয়েশ্চন হয় রাইট এটা বহুত ইজি কোয়েশ্চন হয় অকমান খালি উল্টা পুল্টাকে দিয়া আছে হেতু জানিলে হল Okay, so man learns by dash, whereas animals learn by dash. Ami manav prajatiye ki dhorone hiku, aru jontru bure ki dhorone hike. Ekdom simple. Etor answer lage muk. Okay. To ami kenenge hiku? আমি কি ধৰণে শিকো আমি কিবা এটা অলৰেডি আমি শুনিছো আমি এটা বস্তু শুনিছো না নাই যে লার্নিং বাই ডুইং রাইট আমি শিকিছো লার্নিং বাই ডুইং আমি শিকিছো ইটো হয় তো এই কনসেপ্টৰ পৰা আমি গম পাও না যে আমি মানুহে আমি কেনেকৈ শিকো আমি মানৱ প্ৰজাতিটো আমি কেনেকৈ শিকো আমি কিবা এটা কৰি পিনে শিকো right so hekarni eta ki hobo je man learns by doing and animals learn by animals ki kore hike je dekhi pine hike no so hetu ki hobo observing okay so the correct option is option no option a first doing hobo then observing hobo thik ase okay so next question ole jao ami okay so etu pronunciation actually hoy Ebbinghaus okay Ebbinghaus so Ebbinghaus as on psychologist asil teo kihor uporot besi mane teor contribution asil hetu hol memory power or upor okay to teo mane এজন সাইকোলজিস্ট আছিল আৰু ইয়াতে হেনুকা ধৰণৰো কোৱেশ্চন আহে আমি দেখিবলৈ পাইছো যে এজন পপুলাৰ সাইকোলজিস্ট বা এডুকেশনিষ্টৰ মানে কোন আমি বায়োগ্ৰাফিৰ পৰা কোৱেশ্চন আহিব পাৰে ৰাইট যে তেওঁ কি নেশনালিটিৰ আছিল মানে কি কোনখন দেশৰ আছিল হেতু খুদিছে সো আমি ইয়াৰ পৰা নেকি গম পালো যে কেতেবা এনুকা ধৰণৰো কোৱেশ্চন আহি যায় যে যোনজন ফেমাস আমি যদি মানে সিবিএসই বোৰ্ডে যেটা কোৱেশ্চন পেপাৰখন সেট কৰে তেওঁলোকে এক্সপেক্ট কৰে যে আমি এটা কনসেপ্টুৱেল হয় জুনে হে থিওৰিটো দিছিল তেওঁৰ কথা অকমান বেসিক কথাখিনি আমি গুৰুত্ব দিছো ওকে সো হেতু বস্তু এক্সপেক্ট কৰে আমাৰ পৰা সো হেকাৰণে এনুকা কোৱেশ্চন আহে যে নেশনালিটি অফ Ebbinghaus তেওঁ কোনখন দেশৰ হয় ৰাইট সো তেওঁ হয় জাৰ্মান দেশৰ ওকে সো তেওঁ নেশনালিটি হয় জাৰ্মানী ঠিক আছে সো হেতুৱে হল ইয়াতে বেছি আৰু ক'ব লগা একো নাই okay so let's move to the next question okay etu hol next question so কি আছে যে similarly of বা similarity hobo লাগিছিল ইয়াতে similarity okay যাকি নহক so similarity of material একে ধৰণৰ যদি material থাকে material মানে বস্তু ধৰা সেম বস্তুৱে যদি মানে পঢ়িব লাগা হয় অকমান exact একে নহয় but অকমান কিবা similarity থাকে যেনেকৈ আমি ল্যাঙ্গুৱেজ শিকিলে হিন্দী আসামিছত আমাৰ বহুতৰে কনফিউজন লাগে নহয় জানো আমি সাবাসন কেতেবা হিন্দীত কখ লিখুনতে অসমীয়া লিখি দিও কেতেবা অসমীয়াত আকৌ হিন্দী লিখি দিও
তো আমাৰ হেনুকা কনফিউজন হয় কাৰণ প্ৰায় হেতু কি হয় দুটাই ল্যাঙ্গুৱেজ অকমান কখ অ আ তো কি হয় এটো অকমান সিমিলার হৈ যায় কেতিয়াবা আমি পাহৰিও আমি মিক্স কৰি দিও ৰাইট সো সেই বস্তুটো যদি সেই প্ৰবলেমটো যে যদি লাৰ্নিঙত হ্যাম্পাৰ কৰে নে নাই আমাৰ কিবা এটা বস্তু শিকাত আমাৰ হেতুত আমাৰ হ্যাম্পাৰ কৰে ৰাইট প্ৰভাৱ পেলায় তো সেই বস্তুটো কি বুলি কয় হেতুটো এটা প্ৰপাৰ টার্ম আছে ঠিক আছে সো কি হ'ব so material hinders learning in hetu ami ki boli kau eta saba yate duta word ase okay duta word ase so eta ase proactive inhibition aru eta ase retroactive inhibition okay so proactive ki hoy aru retroactive ki hoy eta proactive mane jita ami purona learning to amar hamper kore আৰু আমি নতুন লার্নিং তো কৰিব নোৱাৰো হেতু হল proactive আৰু retroactive মানে যেতিয়া নতুন যেটো লার্নিং আমি নতুন যেটো শিকিছো তেতিয়া হেতু কাৰণে আমি মানে পুৰণাটো আমাৰ পুৰণাটো পাহৰি যাও যেনেকৈ আমি এটা সাপোজ নতুন ফোন নম্বৰ মুখস্থ কৰিলো তো পুৰণা ফোন নম্বৰটো হয়তো আমি পাহৰি যাও অকমান আমাৰ হেতু লার্নিংত হ্যাম্পাৰ কৰে আৰু যদি আমি কিবা এটা নতুন শিকি আছো কিন্তু আমাৰ পুৰণা লার্নিংটো আমাৰ মনত আহি আছে আমাৰ হেতু কনফিউজ হৈ আছে তেতিয়া হেতু proactive সো এটো মনত ৰাখিব লাগিলে কেনেকৈ কৰিব পাৰো আমি এটা প্ৰ মানে পি টুৰ পৰা আমি পুৰণা শব্দ মানে পুৰণা বুলি ওয়ার্ডটো যেতিয়া মনত ৰাখো তা মানে কি ওল্ড তা মানে ইয়াতে ওল্ড লার্নিং এ হ্যাম্পার কৰে আৰু ৰেট্ৰো মানে যেটো এটোৰ অপোজিট হ'ব সো ইয়াতে নিউ লার্নিং এ হ্যাম্পার কৰে ওকে সো ইয়াতে নিউ লার্নিং এ হ্যাম্পার কৰে সো ইয়াতে কি কৈছে ইয়াতে দুটাই হ্যাম্পার কৰে রাইট ইয়াতে দুটাই হ্যাম্পার কৰে সেইকাৰণে the correct option is both of the inhibitions okay answer লাগিব মোক okay অকমান আপোনালোকে কমেন্ট দিব লাগিব answer দিব লাগিব রাইট তেতিয়া হে গম পাম কিমান কনসেপ্ট ক্লিয়াৰ হৈছে নাই হোৱা okay attempt কৰক চলো so next কি আছে question number 10 several factors influence forgetting one of these is বহুত কিটা ফ্যাক্টরস আছে যোনবোৰ আমাক forgetting আমি পাহৰি কিয় যাও হেতুৰ কাৰণে মানে হেতুত হ্যাম্পাৰ কৰে ওকে সো তাৰে ইয়াৰে কেটামান দিয়া আছে হেতু কোনটো হ'ব আমি চাও প্ৰথম আছে rate of original learning আমি অৰিজিনাল যিখিনি শিকো সেইখিনি কি ধৰণে শিকিলো কিমানখিনি শিকিলো হেতুৰ কাৰণে পাহৰো নে হেতু চাব লাগিব আমি ওকে হেতু কিমানখিনি যেমান পাহৰিলো আমি কিমানখিনি ৰেট অৰিজিনাল যিখিনি লাৰ্নিং আছিল হেতু কিমানটো কৰিছে তো then trace aggregates measures of retention measure কৰিব লগা নহয় ইয়াতে reinforcementৰো কথা নাহে আৰু aggregates trace কৰা একো কথা নাহে ইয়াতে আহে যে আমি অৰিজিনাল লাৰ্নিং তো কিমান ধৰণে মানে কিমান ৰেটত কৰিছো হেতু ইম্পৰ্টেন্ট হয় আৰু হেতু হ্যাম্পাৰ কৰে আমাৰ ফৰগেটিংত সো কাৰেক্ট অপশনটো কি হ'ব ইয়াতে অপশন এ ঠিক আছে so the next question to saw me okay chalo next question to answer koksun okay so কি আছে motivation explains motivation বুলিলে আমি কি বুজো বা এগিটা জিগিটা মেনশন কৰা আছে হেগিটাৰ বিহেভিয়াৰৰ পৰা মোটিভেশন কোনটো বেছি ইম্পৰ্টেন্স দিয়ে বা মোটিভেশন কিহৰ কাৰণে হয় okay so chalo motivation কিহৰ কাৰণে হয় আমি social behaviorৰ কাৰণে নহয় child behavior to বেলেগ হয় aggressive behavior বেলেগ এটা motivation explain কি কৰে why of behavior why মানে হে behavior to কিয় হৈ আছে হিটোৰ ওপৰত
আমাৰ মোটিভেশনে কাম কৰে যেনেকৈ মই অলৰেডি বুজাইছিলো যে যেনেকৈ আপোনালোকৰ যেনেকৈ ভোক লাগিল সো ভোক লাগিলে বিছনাত বহি থাকিব নোৱাৰে বিছনাত বহি থাকিলে ভোকটোতো নাযাব সো বিছনাৰ পৰা উঠি গৈ পাকঘৰত গৈ সেই খানাটো বনাই পিনে খাব লাগিব সো তাতে মোটিভেশন মানে কি সেই মোটিভ যেটো ড্ৰাইভ এটো কি আহিলে যে ইউ আৰ হাংগাৰ আছে ৰাইট হাংগ্ৰি আছে ইউ আৰ হাংগ্ৰি এণ্ড ইউ হেভ তোমালোকৰ কি হয় মানে আপোনালোকৰ এইটো হৈছে হাংগাৰ মোটিভটো এক্টিভেট হৈছে সো সেইকাৰণে কি সেই বিহেভিয়াৰটো কিয় হ'ল যে আপোনালোকে যে উঠি গৈ পাকঘৰত গ'লে সেইটো কিয় হ'ল বিকজ অফ hunger or hungriness right so সেইকাৰণে কি হ'ব so তাতে correct optionটো আহিব why of behavior okay motivation explains why of behavior ঠিক আছে then next কৰো আমি okay next question কি আছে Skinner in his study of operant conditioning experimented with it একদম easy বহুত easy question এটো right বহুত easy হয় স্কিনাৰে কিহৰ ওপৰত লৈ পিনে তেওঁৰ এক্সপেৰিমেন্টবোৰ কৰিছিল ওকে কিহৰ ওপৰত লৈ কৰিছিল স্কিনাৰে কিহৰ ওপৰত লৈ বিহেভিয়াৰ কৰিছিল এটি হেতু হ'ল আমি জানো আমি অলৰেডি কৰিছো ক্লাছত ৰাইট হেতু হ'ল yes rats okay এটা বক্সত পাজল বক্সত ৰেট কেনেকৈ ৰাখি দিছিল and then with মানে এনেকুৱা হৈছিল ন যে হে পাজলটোৰ পৰা পাজল বক্সটোৰ বাহিৰত ফুড আহিছিল জাস্ট এটা বেলত এটা থ্ৰেডত লাগি পিনে ওকে সো হে বস্তুটো সো তেওঁ এক্সপেৰিমেন্ট কিহৰ ওপৰত কৰিছিল ৰেটছৰ ওপৰত ঠিক আছে এটো আৰু ইজি তাতকে এটোৰ আনসাৰ লাগে মোক okay learning is modification of dash thought and experience so learning কিহৰ modification হয় আমি already definition হক learning or concept হক সবৰে আমি তো পঢ়ি আহি আছো learning is the modification of okay so learning is a modification of কি আছে behavior right আমি জানো learning মানে কি আমাৰ কি ধৰণে আমি behave কৰো কি ধৰণে আমি ভাবু কি ধৰণ আৰু লগতে হেনুকা আমি experience পাও অভিজ্ঞতাবোৰ পাও ঠিক আছে সো আমাৰ কি ধৰণে আমি ব্যৱহাৰ কৰো কি ধৰণে ভাবু কি ধৰণে চলাফুৰা কৰো সো হেবু কোনে আমাক modify কৰে learning এ ঠিক আছে okay ঠিক আছে चलो then next okay full form of RTE আমি কৰিছো এটা মোৰ ইউটিউবতো এটো ভিডিও দিয়া আছিল ৰাইট ইউটিউবতো এটো ভিডিও দিয়া আছিল যদি আপোনালোকে চাই আছে কিন্তু আনসাৰ দিব পাৰা নাই ইট মিন্স আপোনালোকে ভিডিওবোৰ চোৱা নাই সো ভিডিওবোৰ চাব ওকে জনে CTET এবাৰ দিম বুলি ভাবিছে এইবোৰ বহুত ইম্পৰ্টেন্ট কনসেপ্ট হয় অলৰেডি আমাৰ পেইড বেটছটো কৰা গৈছে আৰু ইউটিউবতো বহুত গিটা ফ্ৰী ভিডিওস দিয়া আছে সো আপোনালোকে চাব তেতিয়া হলে আপোনালোকৰ কনসেপ্টবোৰ ক্লিয়াৰ হ'ব আৰু এইবোৰ বহুত কি টপিকস মানে বহুত বেছি ইম্পৰ্টেন্ট হয় ৰাইট সো RTE ফুল ফৰ্মটো কি হ'ব ইয়াৰে কি দিয়া আছে ৰাইট টু ফ্ৰী এডুকেশ্যন এক্ট ৰাইট টু কম্পালসৰি এডুকেশ্যন এক্ট ৰাইট টু ফ্ৰী এণ্ড কম্পেনসেটৰি সো আমাৰ ইয়াতে কনফিউজন ক্ৰিয়েট কৰিব কাৰণে কি কৰিছে ইয়াতে কম্পেনসেটৰি কৰি থৈছে বুঝছো একদম কমপ্লিটলি এটা ৰং ওয়ার্ড হয় রাইট ইয়াতে সুট নকৰে সো হিটু নহয় দেন রাইট অফ চিলড্রেন টু ফ্ৰী এণ্ড কম্পালসৰি এডুকেশ্যন এক্ট সো the correct option is option D ঠিক আছে right of children to free and compulsory education act ঠিক আছে okay then next যাও আমি
okay jitu right to education act okay 2009 ot hetu kuntu article or upor based asel ami jano je itia bortoman jitu amar fundamental rights ot right amar fundamental rights ot jitu article ita mention ase hetu hol je amar 21A right amar jitu fundamental rights ot maulik odhikarot amar already ito mention ase article 21A je right to freedom sorry right to freedom bole right to free and compulsory education kintu yare agot jitu amar amendment hoar agot etu actually eta ki asil directive principle asil so he directive principle to kuntu article ot mention asil he directive principle to article 45 ot mention asil okay so he karone yate ami ki bole dim article 45 ঠিক আছে etu hol itia jitu amar fundamental jitu maulik odhikar itia hoise amar bortoman tare agote ei jitu right asil etu mane directive principles ot asil okay ঠিক আছে okay so next kiman to sections ase amar RT8 amar 2009 act ot kiman ta sections ase amar ebor important topics or pora aha goise questions okay so kiman ta ase eto janibo laga hoy okay so yate jodi na jana ekunai 38 ta sections ase amar ei act tour under okay ঠিক আছে okay then ami sound next the RTE Act has been extended whole of India. India gute gitate RTE Act to right to education act to asil kintu okol eta country sorry eta state ot okay eta state ot one asil kuntu state baru etu janibo lage okay kuntu state ot one asil yes okay so etu one asil Jammu and Kashmir ot okay titialoi amar article 372 one asil right so he karone ki ho asil Jammu and Kashmir to bahire mane baki gute kita state ote RTE to act to implement kora goise ঠিক আছে okay chalo next eto ekdom easy question sobbotke easy question etu e hoy sobbotke easy question etu e right so ki hobo the according to the act children of which age group will be provided free and compulsory education kuntu group ok dia hobo right kuntu group ok dia hobo free and compulsory education to whole 6 to 14 years right 6 to 14 years hi এটা একদম easy question আছিল কিন্তু চলো next okay elementary education বুলি কলে আমি কোনটো ক্লাছৰ পৰা কোনটো ক্লাছলৈ বুজো আমি comment দিও ঠিক আছে তাৰ পিছত কমেন্টত কক আনসাৰ সো elementary education মানে কোনটো ক্লাছৰ পৰা কোনটো ক্লাছলৈ বুজো হেতু হল আমাৰ ক্লাছ অপশন সি ক্লাছ 1 to 8 অৰ লৈ কি হয় আমি এটু elementary education বুলি আমি ধৰো ওকে ঠিক আছে নেক্সট okay next question which one of the following types of evaluation assess the learning progress to provide continuous feedback to both teacher and student continuous feedback during instruction okay during instruction ei gitar bhitorot kuntu ahe evaluation ba measurement or kuntu part ahe je ami instruction di thakar time ote ki hoy continuous feedback pao mi
so the যেটো হয় অপশন হেতু আহি যাব কি আমাৰ okay so placement evaluation নহব ইয়াতে আৰু আমাৰ continuous diagnostic evaluation নাহে so ইয়াতে কি আহিব the formative evaluation কাৰণ আমি তাতে লগালক আমি feedback পাও okay so the continuous feedback আমি পাই গৈ থাকো যেটা formative evaluation বা assessment এ কও তেতিয়া কি হয় আমাৰ continuous feedback আমি পাই গৈ থাকো কাৰণ summative মানে আমি at the end of the year বা এটা সেশনৰ শেষৰ পিছত আমি feedback পাও বা achievement level to গম পাও আৰু diagnostic evaluation মানে যে কিতিয়া কিবাটা যদি হৈছে হেতু ৰিলেটেড আমি কি কৰিব পাৰো আমি diagnostic evaluation to দিয়া হয় তাৰ ওপৰত ভিত্তি কৰি পিনে ওকে সো yes very good ঠিক আছে কারেক্ট অপশন চলো নেক্সট ওকে এটু সাকসন এটু কি হবো কক identify the category of evaluation that assess the learning progress to provide continue akko same ahise kintu ebar okoman pattern to question to okoman beleg ahise je continuous feedback pabo karone hole instructioner time ot ami kuntu hobo question to kintu same ahi ase kintu okoman eta change ahise so ki hobo answer yes good okay to ki ahibo answer it's formative right option 3 formative mane option C ঠিক আছে নেক্সট আমি কোয়েশ্চন এটা আকো এনেকুৱা টাইপৰ কোয়েশ্চন আহি গৈছে ওকে এনেকুৱা টাইপৰ আকো কোয়েশ্চন আহিছে যত আমি এৰেঞ্জ কৰিব লাগিব the following process in order okay কোনটো কোড কেনেকে হ'ব মানে কোনটো ফার্স্ট স্টেপ সেকেন্ড স্টেপ কোনটো থার্ড স্টেপ কোনটো সেই ধৰণে আমি বস্তুটো কি কৰিম এৰেঞ্জ কৰিম ঠিক আছে আমি এৰেঞ্জ কৰিম okay so মোক আনসার লাগিব এতিয়া okay arrange correction কোনটো step first আহিব কোনটো second আহিব কোনটো third আহিব okay ঠিক আছে so the first যেটো আহিব হেতু কি হ'ব yes প্ৰথমতে আমি খদাই formulating ami instructional jito objectives okay amar jito instructional objectives hetu ami ki koru khodai first ote form koru thik ase then ami ki koru relate the present knowledge previous knowledge check korbo lage ami he karone ami itia jito hikam hetu knowledge to ami ki korim previous or logot check korim tar pisot ami ki koru so itu ami ki hobo itu number 1 hobo number 2 hobo tar pisot ami ki koru instructional materials to present koru right ami tar piso material ebur kintu process ase ha ebur ene guess work solua ba ene kiba kibi kori dile hitu no hobo ebur eta kunuba dia theory hoy okay so hitu sabote step bur mila jabo ঠিক আছে tar pisot ami 1 aru palo 2 palo tar pisot hobo amar etu hobo number 3 okay then ami sam je ki ase number 2 to evaluation okay tar pisot ki koriba ami hikam ba measure korim okay so etu hobo number 4 then ahi goise amar tar pisot jodi evaluation kori pine ami ki palu ki na palu jodi successful hua nai titia hole ami ki korim reteach okay reteaching so era ami option ta sale ki first hobo first hobo 4 1 okay 5 2 3 so the correct option is option D ठीक है the correct option is option D yes okay good very good okay the correct option is option D ठीक है so next question ले जाओ okay okay so yate ki khudise question to which of the following is not a characteristics of a good achievement test or not ase de ei not to bahut problem diye mo bare bare kaun jite etu question rahe mo bare bare kaun je not e bahut problem diye
ঠিক আছে সো নট টু মানে আমি এনেকুৱা হৈছে যদি আমি স্কিপ কৰি দিও তেটা হলে গুটে আনসারটো বেলেগ হৈ যায় okay so ইয়াতে যেটা আছে যে which of the following is not a characteristics of a good achievement test good achievement test or কোনটো characteristics নহয় good achievement test হ'ব লাগিলে reliability থাকিব লাগিব objectivity থাকিব লাগিব validity থাকিব লাগিব ambiguity থাকিব না লাগে ambiguity মানে কি যেটো মানে clear নহয় confused হয় unclear things okay but not reliable every time tar result to jetia kora hoy every time beleg beleg ulai okay so stable নহয় হেনুকা হেবো হেতু আমি কি টার্ম দিও ambiguity ঠিক আছে so হে কারণে দা যেটো পার্ট নহয় এটা গুড অ্যাচিভমেন্ট টেস্টৰ হল অপশন yes option C good very good ঠিক আছে okay the next যাও আমি okay education কি হবো by which of the following methods the true evaluation of the students is possible true evaluation ami eta studenter evaluation jodi ami koro titia hole kuntu yare method to correct hobo ba proper hobo okay so evaluation at the end of the course evaluation twice in a year continuous evaluation or formative evaluation ami jodi true evaluation koru মানে যেটা আমি যদি খসাকে এজন শিক্ষাৰ্থীৰ ওকে এজন শিক্ষাৰ্থীৰ যদি আমি খসাকে কিমান শিকিছে হেতু যদি ট্ৰু ইভালুয়েশন মানে কি খসাকে কিবা শিকি আছে নে নাই কিবা আমি যেটো শিক্ষা দি আছো হেতু লাভবান হৈছে নে নাই তাৰ পৰা কিবা এটা ওকে সো বেনিফিট হৈছে নে নাই হেতু যদি আমি চেক কৰিব লাগে তেতিয়া হলে আমি কি কৰিব লাগিব এভৰিডে বুলি কও পাৰো মই এভৰিডে চেক কৰিব লাগিব কিমান শিকিছে কিমান শিকা নাই সো হে বস্তুটো আমি কেনেকৈ গম পাম হে বস্তুটো আমি কেনেকৈ গম পাম হে বস্তুটো আমি গম পাম formative evaluation করিলে formative evaluation is the only evaluation jot ami ki hoy quick feedback pa right instant bole ko par instant feedback pa so etu ki hobo formative evaluation the correct option is formative evaluation thik ase okay okay so next okay diagnostic evaluation মানে কি বুঝো আমি okay so diagnostic evaluation মানে আমি কি বুঝো যে students performance at the beginning of the instruction beginning ote জন diagnostic hobo neki beginning ote মানে আমার কি হল এটা বস্তু কিবা আমি এক্সামাইন কৰি সো beginning ote এক্সামাইন কৰা নহয় so learning progress and failures during the instruction so during the instruction আমি কি হয় আমি formative assessment থাকে right and then degree of achievement so এরা কি আছে degree of achievement কিমান তো achievement কৰিছো সেই লেভেলটো আমি কো চেক কৰো summative assessment so আমি যেতিয়া during the instruction থাকে তেতিয়া আমাৰ হয় formative assessment degree of achievement থাকে degree to ki at the end ase end ot ahi jabo amar summative assessment so diagnostic kitia he diagnostic ahe jitia causes aru remedies bur ami gom pa ki karonot hoyese logote tar solutions okay remedies persistent learning problems during instruction so the correct option is option D okay yes very good okay very good so next okay next koro ami next to ki hobo sakso okay next to ki hobo so which one of the following statement is correct in the context of multiple choice question so multiple choice question ami janu multiple choice questions ami janu MCQs are g likhi dilo moi MCQs right MCQs bole ami gom pao so multiple choice question or kuntu statement relate kore hetu kobo lage okay
কোনটো অপশন ৰিলেট কৰিব লাগে আমি চাওঁ so there are more subjective and then short answer type question so more subjective ইয়াতে question to ভুল আমি গম পাই যাওঁ এটো অপশন ভুল হয় subjective word আহি গৈছে subjective MCQ কিতেও subjective নহয় okay subjective মানে কি যে কিবাটা আমি যেনেকে question answer বু লিখু paragraphত হেতু আহি যে subjective কিন্তু objective মানে কি আমি যে options দিয়া থাকে আমি তাৰে পৰা choose কৰো right so হেতু আহি গৈছে okay so কি আছে যে it is they are more objective than true false questions and they are less objective than essay type questions so the correct option is multiple MCQs ki hoy khoday more objective than true false ke the correct option is option C kyo karon true false ke ki hoy MCQs অকমান বেছি অবজেক্টিভ থাকে কাৰণ তাতে বহুত কেটা অপশনস থাকে রাইট সো মানে বহুত বেছি আৰু থিংকিং ক্যাপাসিটি লাগিব যে কোনটো অপশন কারেক্ট হয় ইমান গিটাৰ ভিতৰ এনেকুৱা লাগে না কেতিয়াবা এনেকুৱা কোৱেশ্চন হয় যে গুটে গিটা MCQ গুটে গিটা অপশনে কারেক্ট যেন লাগে রাইট সো হেনুকুৱা হৈ যায় কথা হেই কাৰণে আৰু ট্ৰু ফলছত কি অকল দুটা অপশন থাকে ট্ৰু অৰ ফলছ সো ইমান অবজেক্টিভ টু ইমান ব্ৰড নহয় ওকে সো হেই কাৰণে এতে কৈছে সো দে আৰ মোর অবজেক্টিভ দেন ট্ৰু ফলছ কোৱেশ্চন বুজি পালা ঠিক আছে সো মুভিং টু দ্য নেক্সট okay chalo next yes okay chalo what are the characteristics of continuous and comprehensive evaluation so kuntu characteristics hobo yare ami kungita characteristics ami ba boikhisto ami continuous or comprehensive evaluation er majot dhoru okay so the first option is ki ase it increases the workload students are kiteo increase no kore okay workload kiteo increase no kore CCE buli ko ami etu okay continuous or comprehensive evaluation to ami CCE buli ko so workload kiteo increase no kore it replaces obviously it replaces ki hoy marks ok agore jeta ami marks dekha disil ajikala ami ki dekha pao amak grades die A plus B henike amak grades die right then it evaluates every aspect of the students aru evaluates kore every mane ki totality okay totality thik ase so every aspect to he kore then it helps in reducing examination phobia ki hoy hetu reduce kore karon exam or proti he bhoy to na rakhe okay jitu amar CCE er আমি যদি কও অবজেক্টিভ হয় সো যাতে মানে এক্সামিনেশন এটা নিউ প্যাটার্ন আহি যায় যে অকল একাডেমিক্স হতে নহয় কো কারিকুলার অ্যাক্টিভিটিসও তাতে ইনভলভ থাকে সো ইয়াৰ পিছত কারেক্ট অপশনটো কি আহি যাব সেই কাৰণে অপশন কোনটো অকল তাৰ মানে নাম্বার 1 2 নহয় বাকি তিনিটা হয় সো 2 3 4 কোড আছে অপশন বি ওকে অপশন বি আছে 2 3 4 রাইট চলো the next 28 question number 28 ত কি আছে আমি চাও এতিয়া okay so okay ঠিক আছে the main objectives of students evaluation of teachers are so main objective okay main uddeshyo jibur thake teacher ejonor je student evaluate koratu ki hoy to gather information about the students weakness to make teachers take teaching seriously to help teachers adopt innovative methods of teaching to identify the areas of further improvement in teacher traits so yate kuntu hobo option kuntu option hobo yate student evaluation korunte okay so yate ki hebo 2 3 okay then so here evaluation ahi jabo option number D jot mane ahe je amar jeta student evaluate korbo so students or weakness to janibo lagibo okay and then even help innovative methods to adopt koribo janibo lagibo teacher jodi kiba ta method fail hoy ase ako next ki method use kore hetu janibo lagibo to identify the areas okay je kot ako further improvement korabo hetu janibo lagibo so he karone ami eta ki lom option
1 and option 2 আহিব দেন ইয়াতে সেইকাৰণে একচুৱেলি আমি ইয়াতে 1 টো নলওঁ কাৰণ ইনফৰমেশ্যন অফ দ্য ষ্টুডেণ্টছ উইকনেছটো এনেও আমি গম পাম কিন্তু যেতিয়া ইভালুৱেশ্যন কৰিব লাগে তেতিয়া আমি ল'ম অপশ্যন ডি দেট ইজ 2 3 and 4 ঠিক আছে চ' নেক্সট যাওঁ আমি কুৱেশ্যন নম্বৰ 29 অ'কে চ' ইয়াতে অ'কে এইটো কুৱেশ্যনটো আই গেছ সেই কৰিব লাগিব মই হা Okay, first itu sai lole hol. Je eta maths korbo lagibo match the following, thik ase. Match the following. Set 1 jot formative evaluation, summative evaluation aru amar gote gite evaluation dia ase. Tare logot yare kuntu mili jay, hetu ami match korbo lagibo jitu karone tolot codes dia ase amar, thik ase. So formative evaluation ase summative evaluation ase continuous or comprehensive evaluation ki hoy ami gom palo eta tar lot match korba lagbo so formative mane yate kuntur logot mili jay amar final outcome buli kwar lage ami gom pai jao final learning outcomes mane kwar lage yate kar kotha koi ase summative evaluation mane b r logot ki match hobo number 3 right tar pisot ami dekhisu quizzes or discussion ase jitu quizzes or discussion ki hoy amar teacher jita porhai thake dita class ot quizzes loy quiz khude questions khude jar pora question khudha mane ki instant feedback pai jabo je answer to dibo parile mane ki student jone buji paise answer to dibo para nai jodi mane ki feedback pabo je answer mane hoyto student jone buji poa nai thik ase so he karone ami pai golu quizzes and discussion ki hobo formative assessment right so a ki hobo option 4 right tar pisot ami continuous or comprehension evaluation hole ki hoy ami janu je okay yate hise je evaluating cognitive or co-cognitive mane curricular or co-curricular activities okay aspects with regularity jitu amar ahi jabo ki hot continuous or so yate hobo c number 1 aru norms and criteria and reference test bur ahi jay ki hot test ase no yate so test bur ahi jay their interpretation based on group and certain yardsticks thik ase so d ahi jabo number 2 itia egita point ami milai pine ami tonor pine gom pai jam je 84b3 okay a4b3c1 a4b3c1 kod ase a4b3c1 d2 so the correct option is option a thik ase the correct option is option A okay so next question number 30 okay hoise board kon thike ahise na sasun thik ase okay so which of the following is are not part of a quality learning environment or kuntu part no hoy okay okay so correct option to ki hobo je kuntu part quality learning amar jodi quality learning environment lobo lage dita hole kuntu part no hoy hetu ami kenake gom pam je amar consideration of lobo lagibo beliefs attitude ebur consideration of lobo lagibo titia he eta quality learning environment hobo logote jodi amar knowledgeable by learning in words what led to understand to hetu amar ki hobo amar important hoy right eta quality environment or karone it allows learner teacher administrator feel connected as a community as a whole unity hobo lagibo okay unity group work team work to thakile titia he ami hitu eta ki hoy quality learning environment or karone important hoy so option kuntu correct hobo je jitu no hoy so hetu kuntu no hoy it includes summative assessment to quality learning environment or part no hoy thik ase okay so next ami jao okay so next ami jao etu question lo thik ase aru last amar eta question ase ajir session tour okay so the main purpose for conducting a diagnostic test is to for identifying so jitu amar diagnostic test ami he koru conduct kora hoy hetu kihor garne kora hoy first is option is the general area of weakness in the performance of the class the specific nature of remedial program needed the causes underlying academic difficulties or specific nature of student difficulties so diagnostic test ami kihor karone anu basically diagnostic test
আমি বেসিক্যালি আনো আমাৰ academic difficulties কোনোবাই যদি পঢ়াত academic মানে academic way যদি কিবা difficulties problem পাই আছে তো হিতুত মানে যেনেকে আমাক আমি যেনেকে বডিত কিবা এটা আমাৰ problem পাই থাকিলে আমি ল্যাব টেস্ট কৰো ল্যাব টেস্ট কৰাৰ লগে লগে আমাৰ কি problem হৈ আছে আমি গম পাও ৰাইট ইন্টাৰনাল বডিত কি problem আছে আমি তো গম পাও ঠিক হেনে ধৰে যেতিয়া ডায়াগনস্টিক টেস্ট কৰা হয় ইন্টাৰনাল কি এটা problem এনুকা হৈ আছে যে তাৰ কাৰণে টিচিং লাৰ্নিংত হ্যাম্পাৰ কৰি আছে সো হেতু একাডেমিকত problem পাই আছে হেতু গম পাও okay so here the correct option is option C the causes underlying academic difficulties ठीक है okay okay chalo the next okay okay so এনেকুৱা ধৰণৰ কোৱেশ্চন হয় আমাৰ যে দুটা অপচন দিয়া থাকে আমাৰ তাৰছত কোনটো হ'ব কাৰেক্ট হয় এটো বোথ A and B হ'ব পাৰে বা বোথ neither A and nor B ওকে সো হেতু হ'ব পাৰে সো এটা আমি যেটো সাম যে যেটো আছে ক্ৰাইটেৰিয়ান ৰেফাৰেন্স ইভালুৱেচনৰো বহুত থাকে টাইপ আছে নৰ্ম ৰেফাৰেন্স ইভালুৱেচন আৰু ক্ৰাইটেৰিয়ান মানে কিবাটা ক্ৰাইটেৰিয়াৰ ওপৰত ক্ৰাইটেৰিয়ান মানে কিবাটা ক্ৰাইটেৰিয়াৰ ওপৰত ওকে সো ক্ৰাইটেৰিয়াৰ ওপৰত বেস কৰিলে সো ইট মেজৰ ষ্টুডেন্টস এগেইনst a fixed set of learning standard মানে কি অলৰেডি কিবাটা আগৰ পৰা দিয়া আছে হিতুৰ লগত আমি কম্পেয়াৰ কৰি পিনে আমি হেই হিখুজনক আমি ইভালুৱেট কৰিল okay so kibat already set kora ase and it informs about how test takers have performed when compared to an average student so already yateu comparison hoy right so ami hekarne gom paise je ei duta option e ki hoy correct hoy right so the correct option is option C both A and B thik ase etu hol so yar logote আজিৰ যেটো সেশন আছিল ওকে এনুকা প্ৰ্যাকটিস সেশন কোৱেশ্চনস ইম্পৰ্টেন্ট কোৱেশ্চনস অলৰেডি এনুকা ধৰণৰ কোৱেশ্চনস আহা গৈছে আৰু এনুকা ধৰণৰ কোৱেশ্চন আকৌ আহাৰ কাৰণে বহুত চান্স আছে সো হে কাৰণে আমি এনুকা মই স্পেশালি এবোৰ কোৱেশ্চনস বিচাৰি কিনে আনিছো সো দেন আমাৰ এটা ভাল প্ৰ্যাকটিস সেশন হৈ যায় আৰু ইম্পৰ্টেন্ট কোৱেশ্চনস বোৰ গম পাও লগতে আমি কোৱেশ্চনসৰ প্যাটাৰ্নস বুলো গম পাও ৰাইট আৰু কি পঢ়িব লাগে কোনটো টপিকৰ কিমান ওয়েটেজ আমি হেনেকেও আমি গম পাই যাও ঠিক আছে সো এনেকা এবোৰ সেশন মই আগৰলৈ আনি থাকিম টিচাৰ join korok mur logot the journey towards CTET okay until then thank you and bye bye